Bueno, aquí ya abrí el documento, ya le puse lupita. Acuérdate que debe estar en Part Design y listo. Y después lo que vas a hacer, pues es irte a Tools para ver si estás trabajando en las unidades. Le das a Options y ves que pues la Miss dijo que en pulgadas, está en pulgadas. Para ver esto, pues te tienes que ir a Units, acuérdate. En la de general, en la tercera. Y pues aquí le cambias. Y acá pues está en pulgadas. Entonces está bien. Le das sin y le das OK. ¿Va? Entonces, pues según lo que nos mandó la profe, ese es esta parte, en esta. Si te das cuenta, aquí hay u- dos líneas de referencia en los ejes, que es esta y esta. Y pues ya sabes, vas a Katia y agarras la línea de referencia que es esta, axis, ¿va? Y le das al eje de, pues, X y Y. Recuerda que pues en ese no hay problema con que sea la distancia que tú quieras, solo que te sirva como de referencia, ¿vale? Y listo. Entonces lo que vas a hacer después, pues son los circulitos, que son estos. El de radio de 1.13, perdón, diámetro de 1.13 y el siguiente que es radio 2.31 y el otro es del diámetro 4.75, ¿vale? Primero comenzamos con el más pequeño, que es de diámetro 1.13. Y pues vas a tu circulito, le das en el centro, viene en el centro que diga 0.0 y le das a Constraint, esta, acuérdate. Y le das el diámetro de 1.13. 1.13. Y pues le das OK. Después, pues vas a hacer el segundo que se va con línea de referencia, que es el de 4.75. Igual de nuevo, círculo en el centro, jalas, igual seleccionas cota y le das el diámetro de 4.75. Y OK, ¿vale? Después, tienes que hacer de nuevo otro círculo que tiene un radio de 2.31. Entonces seleccionas, vas al centro y jalas. Y de nuevo vas con la cota. Mira, aquí hay una opción para que le puedas poner igual radio, para que no tengas que estar haciendo la suma y solo le das 2.31. Y OK, ¿vale? Bien, entonces, si te das cuenta, en la imagen que mandó la profe, hay un círculo con línea punteada.
Entonces lo vas a seleccionar y vas a ir a esta función en Sketch Tools, que es la tercera, la que no está activada. La activas y si te das cuenta ya está punteado. Entonces ya cuando te des cuenta que está punteado, tú le das fuera en tu plano. Ya está punteada. Entonces regresas a esta y la desactivas, porque si sigue activada, todo lo que hagas va a ser en línea punteada. Después, pues lo voy a acercar yo. Y vas a hacer otra línea de referencia de aquí hacia acá, hacia afuera, que salga de los círculos de preferencia. Vas a usar axis, igual en el centro, 0.0, y jalas hacia afuera. Ahora ya viste que esta está seleccionada, pues le das control y seleccionas esta que está en el eje de las X. Y te vas a constraint, ¿va? Si te das cuenta ahí sale la cota de ángulo. Entonces ahí lo que vas a hacer pues es ponerle el ángulo que la profe dice que es de 40 grados. Y listo. Después ya ahí está, bueno, están estas intersecciones. Eso te va a ayudar a poner los otros círculos que están pues dada la redundancia en estas intersecciones. Y los círculos son de radio punto 5, el pequeño, y de punto 38, según esto. Perdón, diámetro punto 5 y radio punto 38. Entonces vas de nuevo a tu círculo, le das al este punto al que está en la línea punteada, ¿va? Y está bien cruzando donde marcaste la cota de ángulo, ahí le das el punto, lo arrastras y el menor dije que era del diámetro de punto 5. Entonces le das acá y pues si estás en radio, pues pues es de punto 25, que es la mitad del diámetro. Después, pues vas a hacer lo mismo en que está en el eje de las X, lo jalas, igual, cota, radio de punto 25. Después vas a hacer el más grande, que es de radio punto 38. Igual, en el mismo punto que hiciste el de punto 25, jalas y le das un radio de punto 38. Haces lo mismo con vas al centro, lo jalas, constraint y punto 38. A ver, no me salió con... espérate, que le vamos a suprimir receta con receta, receta. A ver, otra vez, de nuevo. Círculo, este, palo, string, de nuevo, punto 38. Ahora sí, pues está en verde. Lo que te recomiendo es que todas tus cotas estén hacia el centro, porque como vas a recortar, luego te quedan como residuos. Entonces te recomiendo que estén en esta parte, ¿va? Igual hacia acá, para que cuando recortes no te marque que hay una línea de más. Bien, ahora lo que vas a hacer es hacer una línea recta de estas, de las que está pues continua en un punto del círculo del centro y de Y ahora lo que vas a hacer es igual, control, seleccionar esa, seleccionar el del eje de las X y le vas a dar una cota de
punto 0,65. Pues es la mitad de 13. Si te das cuenta en la imagen que tiene la profe, hay una con dos flechitas hacia el centro, como esta parte de aquí, esta y esta, pero dice punto 13, pero como la mitad es de punto 0,65. Igual vas a hacer lo mismo de aquí a acá. Entonces vas a poner una línea de nuevo continua de este hacia este. Igual, control, seleccionas este, que es de la línea de referencia del ángulo de 40 grados, le das constraint y igual le pones una distancia de punto 0,65. 65. Listo. Ahora lo que vas a hacer es recortar este. ¿Qué vas a recortar? Pues vas a recortar esto, para que te quede bien la pieza y no tengas problemas cuando unas. Entonces vas a ir a la gomita que está en Operation, en esta. Selecciona la gomita. Y